Nihin ah Pathian thawngṭha chim kho dingin damnak a ka petu Pathian cungah kaa lawm i a rami vialte hna nan dihlak cung zongah kaa lawm ti kha lawmhnak bia von chim ta ka duh. Nihin i kan rel dingmi, kan chim dingmi Pathian biathiang ka von rel colh lai. A pakhatnak ah bulletin ah kan hmuh cang bantukin Micah a ngan paruk a hme pariat in ka von rel lai. Nannih hmun kaa kip i a ummi vialte hna, Pathian nih cun thil ṭha kha zeidah a si ti cu aan chimh cang ko ṭung hna. Aan halmi hna cu ding tein thil ti le zaangfahnak ngaih le na Pathian hmai i toidor tein khuasak kha pei a si ko cu. A pahnihnak ah ka van rel ta rih lai, bulletin ah kan ṭial lo nain. Amos a ngan panga a hme 24 ka van rel ta lai. Sihmanhsehlaw biading kha ti bantukin luanter u law dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter camcin u. Kan relmi Pathian bia Pathian nih thlua kan chuahpiak hram ko seh. Nihin i thawngṭha chim ding a tlang kaa tarmi cu bulletin zongah kan van hmuh cangmi kha a si. Pathian nih a ngenmi ti si. Ngen timi hi Mirang holh in required ti khi si kaw. Ka lehhnek i hal tiah le ka lung a tling lo. Tuahmi tuah ding i pek tiah le ka lung a tling fawn lo. Cucaah Uhlun ka chawt i Uhlun nih a ka chimhmi cu require timi zeitindah kan leh a ṭha hnga tiah ka ti i ngen tiah a ti. Ah ngen hi ka hmet tein ka theih balmi si. Cucaah ngen timi hi holh dang si lo maw ka ti si lo, kanmah hal ka holh bak te si ti. Hi holh thuk a si ti. Cucaah ngen tiah tlang ka tar ve. Required timi le requirement timi khi a chim ding tlawmpal te a van i dang tawn caah required ti deuh tu in chim kaa zuam lai cucu ngen timi te hi a van lak ka duhmi a si. Ngen kan timi cu zei dah si ti si ahcun kan nu ka nu ka nu nih hin silole vei ah kan innpa khin upa cu um hna kaw na fanu nih hi thil aan ngen hi na fapa nih hi thil aan ngen hi tiah an ti ka theih tawn. Ngen timi cu kan hmurka in kan va chim ngam ṭung set lomi le kan duh fawn ṭungmi kan tuahpiak hna seh tiah nu le pa sin i action in silole zeimaw tel lakternak in halmi bia khi ngen timi cu si rua tiah keimah nih cun ka ruat. Cucu ngen timi cu van hrilhfiah ta ka duhmi si a biafang kong ah i a lung a tling lo zong kan um men lai sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu nan theihthiam lai tiah ka zumh. Cu vial cu tlangtar kong he pehtlai in ngen timi biate kha van lakter ta ka duhmi a si. I Micah cauk chung a si caah Micah timi a sullam hi tlawmpal te van chim ta ka duh. Micah timi a sullam cu who is like Yahweh ti si. Yahweh bantuk a sinak, Yahweh bantuk sinak kha a chim duhmi a si. I hi Micah chan ah hin Israel chaklei pennak, thlanglei pennak timi hi sipuazi lei kan zoh tik zongah, uknak lei kan zoh tik zongah, cun a phunphun i zoh tik zongah hlawhtlinnak an hmuh lio ti ko usih. Tlamtlinnak an hmuh lio. Kawl holh cun an sin a pit lio, an sin a pit lio caan te kha a rak si. I hi lio caan ah hin Micah nih Israel le Judah mi hna sinah a bik in a chim duhmi kan hmuhmi a si. Israel mi si loin Judah mi pennak lei kap tu ah a chim deuhmi bia a si timi hi Micah cauk kan zoh tikah cucu tlawmpal te a background leikap hoih in von lakter ta ka duh. Tampi chim ning um hmanh sehlaw Bible cawnnak a si lo caah cucu chim loin cu vial cu si rih ko sehlaw ti kha van chim tak ka duh. I hi Micah cauk nih aa tinhmi hi zei a si tiah a tampi lakah thil tlawmpalte van lakter ta ka duh. Pathian cu a dingmi Pathian a si. God is the righteous God. Pathian cu a dingmi Pathian a sinak le dawtnak a ngeimi Pathian. Amah cu dawtnak a sinak kha God is love a sinak le cun Pathian cu minung vialte cungah siseh zeizong vialte cungah nawl a ngeitu Pathian sovereignty God tiah an ti. God in, in control tiah zong an ti. Cucu a chim duhnak a message a si ti hi Micah aa tinhmi tampi lakah cute cu van lakter ta ka duh. Cun Micah chan lio ah Judah mi an sualnak le an ṭhatlonak hi chim lo awk a ṭhat lo caah cucu ka van chim ta rih lai. Micah chan lio ah Judah mi an sualnak tampi um ko hmanh sehlaw tlawmpal te van lakter ka duhmi cu hruaitu ram hruaitu hna nih ti ko usih asilole khua uktu bawi hna nih ti ko hna usih ziknawh eihmuarnak tampi an tuah. Cucu an sualnak pakhat a si. Cun mirum pawl hna nih sifakmi hna kha silole mirum pawl nih sifakmi hna sin khan kawl holh cun a ṭaya loin a khun an lak hna. A ṭaya loin an phaisa lak khawh an i zuam. Cun mirum mi hna nih sifakmi hna kha thil cawknak si zongah khat le khat i zorhnak a si zongah cuai deu an hmang. Cu cuai deu cu a hmaan lomi an sualnak a si. Cun culawng hmanh si loin mirum nih sifak kha an hmuhsut hna. An hmuhsut hna timi cu zei kan ti lai? Zei an rel lo hna ti ko usih law. Cun tlangbawi hna zong nih hin phaisa hmuh duh ah phungbia an ngeihmi kha an cawnpiak hna. Cun biaceihtu hna zong nih phaisa an pek hna lo ahcun an bia an ceihpiak duh hna lo. Cun profet pawl zong nih mipi kha an hlen hna. Zeitindah an hlen hna ti ahcun hmailei kong ah cutin na si lai, khatin na si lai tiah a phunphun in a si lo ningpi khan an chimh hna i khati khan in phaisa hmuhnak ah rian an rak ṭuan. Khat le khat an i zuar, an i thlai, an i phir. Khat le khat an i thangchiat, an i muilemh, an i soisel. An rumnak vialte he zoh tikah cun rumnak le hlawhtlinnak an hmuhmi vialte hi Pathian duh lo zong in hlennak, thawinak, a ṭaya lo thil tuahnak in an hlawhtlinnak an hmuhnak a si ti hi Micah cauk chungah fiang tein Judah mi hna an background ah kan hmuh khawhmi a si. Biaknak lei kan zoh tikah minung serchommi milem an bia. Sifak zawn an ruat lo. Sifak mi hna thil tu kha an chuh an i zuam lehlam. Micah chan lio ah Judah mi hna nih Pathian sinah raithawinak an pek ko. Pathian sinah thla an cam ko. Sihmanhsehlaw Pathian le an thinlung aa hlat tuk. Biadang chim ahcun Pathian cu an bia ko nain an biakmi Pathian le an thinlung an nunnak aa hlat tuk ti hi kan hmuhmi a si. Zumhtlak loin an nung, zaangfahnak an ngei lo, porhlawtnak in an khat. Biakinn ah cun an kal ko sihmanhsehlaw zeidah kan kal hnawh timi kha ruat setsai loin an, nun, an nunnak caan an hmang. Pathian sinah thla an cam ko sihmanhsehlaw an thlacammi kha zeidah a si ti zei an rel lem lo. Dawtnak kong an chim an i daw lo. Zawnruahnak kong an chim an i zawnruat hlei lo. Cu tluk sualnak vialte kha Pathian nih a hmuh tikah cun. Micah sinah Pathian bia a lak tikah Pathian a lungtlin lonak kha Micah nih Judah mi hna sinah a chim i hi bantuk nan si caah Pathian biaceihnak nan cungah a tlung lai tiah Micah nih a chimhmi hna kha kan hmuh khawhmi a si. Nihin ah nang le kei zong Khrihfa kan si tiah kan ti Pathian biakinn ah kan rat tikah Judah mi hna bantukin kan um sual hnga maw? Thla kan cam ko, dawtnak thawngṭha kan chim ko. Khat le khat i bawm u sih tiah Pathian bian thazaang kan i pe ko. Mi tampi nunnak ah Judah mi hna an lungput Micah chan lio i Pathian nih a lung a tling lomi bantuk kan si sual ve hnga maw ti hi ruah lo awk a ṭha lomi si. Pathian biaceihnak cu nan cungah a tlung lai ti kha a ti hna tikah kannih zong nihin ah hin Pathian biaceihnak hi kan cungah a tlung lai lo kan ti kho lo. Pathian nih kan thinlung, kan ruahnak, kan nunnak, kan tuahsermi vialte a kan hmuh dih cikcek ko timi kha van chim zong ka duhmi si. Cucaah kan Khrihfa nunnak ah hin Pathian nih a kan ngenmi a ummi cu amah Pathian ṭihzah upat in nun le amah Pathian a kawlmi thinlung le amah Pathian he nifate aa chawn pengmi Khrihfa zumtu kan sinak nun te kha Pathian nih nihin a kan ngenmi si ti hi von chim ka duh. Micah ngan paruk a hme pariat kan rel tikah sorry Micah ngan paruk a hme pariat kan rel tikah zeidah kan hmuh ti si ahcun Pathian nih a mi hna hi zeidah a ngen hna i zeidah a duhpiak hna timi hi fiang tein kan hmuhmi a si. I a duhpiak mi hna hi ṭhawng ngaingai in a langhtertu Baibal cacang zong a si. Pathian nih ka mi hna cu hitin nan si awk a si, ka duhmi cu hihi a si, tiah a timi kha ṭhawng ngaingai in, fiang ngaingai in a langhternak Baibal cacang a si. Hi Micah a ngan paruk a hme pariat hi the whole Bible, Bible chung dihlak i a muru pakhat a si ti tluk hmatin a zumtu tampi um a si. Nihin ah hin mi tampi nih keimah zong hi Pathian nih zeidah a ka ngen ve? Pathian nih zeidah tuah seh ti a ka duh timi hi bia i hal cio u selaw. Biakinn thiang chung a rat i Pathian thangṭhat, thlacam, hlasak, thawhlawm pek, pumhnak chungah i pumpek, biaknak lei i pumpek hi a si tiah kan ti khomi a si. Cucu Baibal ca zong ummi si a hmaan vemi a si ko. Sihmanhsehlaw kha vialte lawng hmanh khan a za rih lo. Kha vialte kan tuah kan ṭuan ko bu zongah Pathian a kan ngen rihmi cu nifate amah he naih tein um i amah he i chawt peng i amah he nunṭi i a dingmi a lawmhmi thil tuah hi Pathian nih a kan ngenmi a si timi te kha von chim chap zong ka duhmi a si. I Pathian nih a kan ngenmi thil pakhat chungah aa tel rua ti ka ruatmi cu Deuteronomy a ngan paruk chung kan zoh tikah zeitindah kan hmuh? Bawipa na Pathian lawnglawng hi Pathian a si. Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak, na nunnak dihlak in na dawt lai. Hihi Pathian nih tuah a kan timi kha nawl a kan pek zong a si i kan sinin tuah ding a kan ngenmi zong a si ti hi van pehtlaihter ka duhmi si. Nihin kan chungkhar nunnak ah zoh tuah usih, kan fale nunnak ah hin cu vialte cu na tuah hna lai ti a kan cawnpiakmi nawlbia kha Pathian nih a kan ngenmi tuah hna seh ti a kan duhmi required a kan tuahmi lawngte he aa pehtlaimi an si ti zong kha von lakter ta ka duh. Cucaah Micah ngan paruk a hme pariat ah hin Pathian nih a kan ngenmi, a kan duhpiakmi, a kan halmi thil pathum fiang tein a langhtermi kan von rel cangmi a si. Cu tluk i a fiangmi ka von rel chap rih lai. Kaan halmi hna cu ding tein thil ti le zaangfahnak ngeih le na Pathian hmai i toidor tein khuasak hi a si. Cucu a fiang tukmi a si. Nihin ah kan biakmi kan Pathian nih a kan ngenmi cu cu thil pathum cu si. Ding tein thil tuah, dawtnak zaangfahnak ngeih, Pathian hmaiah toidor tein nun. Cu thil pathum cu a kan ngenmi required a kan tuahmi si ti hi Micah nih fiang tein a chimmi si. A pakhatnak ah Pathian nih a dingmi thil tuah dingin a kan ngen. Din timi dinnak timi cu kan theih ciami chungin tlawmpal te van chim ta rih ka duh. Din timi cu lih chim lomi biavak vai chim chin lem lomi mi le mi lakar a bia a tuah lem lomi a hmaanmi a tuah i a ṭha lomi a tuah lomi thil hmaan a ṭanhmi thil hi a sining tein khua a khangmi mah kha din timi cu si. Soinak zong a tuah lem lo i Pathian he amah nunnak aa pehtlai chung a chuakmi Pathian kan zumhnak chungin a chuakmi Pathian cu dinnak Pathian a si caah a dingmi Pathian a zummi kan si bantukin Pathian dinnak kha kannih zong nih hi vawlei cungah cu dinnak cu langhter dingah Pathian nih a kan ngenmi a si ti hi van chim chap zong ka duhmi a si. Nihin ah hin kannih cu dinnak in kan aupi lengmang ko nain keimah zong kaa tel ve ko lai. Dinnak le kan thinlung aa hlat ngaingai caan tampi a um khomi a si. Mi le mi lakar ah bia kan tuah ning Kawl nih hniphet chun an ti i mi pakhat sinah thangṭhatnak bia va chim i kha kan thangṭhat ni kha mi pakhat sinah chet lo te fei in va chut ṭhan ti bantuk. Cun misoi mi ṭhatlonak chim ti bantuk kan tlaihchan tuk ning hi cu nih cun dawka Pathian le kan thinlung aa hlatnak a langhter cu. Nihin kan Khrihfa nunnak ah cu lakah khua a sami kan si caah kha bantuk thil kha i ralrin ding kan tuah lo ding hi Pathian nih a kan ngen chihmi si ti kha von chap ta ka duh. Cun fel timi zong hi din fel timi cu komh chih pengmi si caah chimkem si caah fel timi a chim a chimmi cu hi si. A chim bantuk tein a tuahmi, a chim bantukin a ṭuanmi, Rian pakhat kha aa tlaih tikah a dih tiang ṭha tein a ṭuanmi, zumh awk tlak tein a nungmi, phaisa ruang zongah, ziknawh ruang zongah minung kan si caah a chim ngam lo zong kan um kho. Asinain mithmai zoh ruang zongah chim ngam lo ti bantuk le tuah ngam lo ti bantuk zong kha aa tel. Sihmanhsehlaw dinfelnak cu thuh khawh a si lo i a donghnak ahcun a lang ṭhan lai. Cu tukin Pathian a dinnak hi hmual a ngeimi a si. Kan chim ngam lomi bia zong ni ni khatkhat ah thuh loin a lang kho hrimhrim lai. Cun ziknawh kan ei i thil pakhat ruangah ziknawh kan eimi zong kum a rauh deuh tikah cun a lang thluahmah lai. Dinnak tim cu thuh khawh a si lo. Cucu nihin kan Khrihfa nun ah Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Cucaah cun William Shakespeare nih hiti hin a chimmi a um. Dinfelnak in a ṭha deuhmi ro a um lo. A ti. Dinfelnak in a ṭha deuhmi ro a um ti lo. Nihin ah kan fanu le kan fapa le hna kan chungkhar ah ruat cio tuah usih. Zei bantuk ro khi dah kan roh cio te hna hnga ti ruah tikah hin Pathian cu kan zumhmi cu a dingmi Pathian a si kan ti ṭung ah nu le pa le hna nih fale nun ah cu dinfelnak ro chiahpiak ding le dinfelnak ro roh ding hi Pathian nih a kan ngenmi a si. Kha dinnak Pathian kha kan fale hna sinah passing pek ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi a kan ngenmi thil zong ah aa tel. Cucaah cun pei Amos a ngan panga a hme 24 ah khan kan rel cangmi a si cu. Biahmaan, biadik kha ti bantukin luanter u law dinnak kha cat loin tiva bantukin luanter camcin u tiah kan hmuhmi a si cu. Israel ram a phanmi lawngte nih cun kan hmuh vai a phanmi nih cun kan hngalh ko lai. Israel ram cu desert a si i thaserem car tluk ah ruahmi a si. Hi ram ah hin tiva hi a tam tuk lo. Tiva hi an tlawmte. Cu a tlawmte Chinmi hmat cu Jordan tiva dah ti lo ahcun ṭhal a hong chuah tikah cu a luangmi tiva hmat cu an reu, an car. An luannak cu aa hngal ko sihmanhsehlaw ti um ti lo tikah a car in a ummi tampi kan hmuh khawhmi hna a si. Cu Kanaan ram Israel ram ah cun ṭhal caan ah tiva reu lawngte a tam tuk caan ah hin cu Kanaan mi rammi a ummi hna minung nih Israel miphun hna nih hin ṭhal caan ah cun tiva hi luang peng seh ti kha an duh. Cu tiva cu luan peng seh ti an duh tikah fur a chuah lai zong si kho. Cu tiva a luan lainak kha an i hngahhlang. Hngahhlang in khua an ruat tawn i an um tawn. Mah cu bianabia cu an i hngahhlangmi le an i ngaihmi bianabia kha hmang in Israel ram ah hin dinfelnak cu tiva bantukin luang zungzal seh ti duh ah hi bia hi tahchunhmi bia a si. Tiva nung cu luang seh ti an duh an khi vai ah an hngahhlang tuk caah cu hngahhlangmi an i ngaih bantukin dinnak hi hngahhlang bantuk tiva a luan zungzalmi bantukin luang camcin seh ti hi tahchunhnak ah chimmi bia phuanmi bia a si ti hi van chim zong ka duh. Tiva luang bantukin dinfelnak hi luang thluahmah seh timi hi Prophet Amos zong nih a chimmi a si i Micah zong nih cucu a chim duhmi a si ti te zong kha van chim tak ṭhan ka duh. Nihin ah mi tampi kan nun ah hin kan ram kan umtuning kan vawlei ah hin buaibainak tampi chungah khua a sa cuahmahmi kan si. Harsatnak chungah a tlongleng cuahmahmi kan si. Cu harsatnak ruang zongah a si kho. Herhbaunak ruang zongah a si kho. Nihin kan nun ah hin tuak hmanh u lih hrokhrawl a ṭaya loin thil tuah. Keimah ka van a ṭhat paoh ahcun midang vanchiat cu a poi lo ti bantuk. Keimah ka hmuh paoh ahcun midang nih an hmuh lo zongah a poi lo ti bantuk. Keimah ka or vuai paoh ahcun midang cu ei ding an ngeih lo zongah a poi lo ti bantuk. Keimah ka hmuhnak paoh si ahcun phaisa tampi kan hmuh zongah ti bantuk. Ei hmuarnak, lihchimnak, hlennak, khat le khat i soisernak, ningcang loin pehtlaihnak a tam tuk vawlei cungah a um lio a umnak hmun ah khua a sami le a tlonglengmi kan si tikah hin kannih kan biakmi Pathian nih zeidah a kan duhpiak i zeidah a kan ngen timi hi ruah lo awkah a ṭha bak lomi si. Cu bantuk kan ruah lo ahcun Pathian a zum lomi hna le Pathian a thei lomi hna he kan i dannak a um lo men lai. Sihmanhsehlaw nang le kei cu kha bantuk minung he kan i dan a hau. Kha bantuk minung he kan i lawh lonak te kha a um a hau. Cucu zeidah si? Pathian nih a kan ngenmi thil te nifate i tlaih in kalṭi peng hi kan i dannak a si awk a si ti hi van chim cham zong ka duhmi a si. Cucaah atu lio kan nunnak a ding lomi a sualmi vawlei kan um lio ah hin nang le kei nih cun bia ṭha bia hmaan chim dingin Pathian nih a kan ngen i a kan kawhmi kan si. Bia ṭha bia hmaan chim hna usih. Midang nih palhnak le a ṭha lomi an tuah zongah zumtu nang le kei cu a hmaanmi le a ṭhami a ṭanhpi a ṭanhtu le a dirpitu ding kan si ti hi a dotkhatnak ah cucu dinfelnak kong he pehtlai in van chim ta ka duh. Cun a pahnihnak ah Pathian nih Pathian cu zaangfahnak le dawtnak a sinak kong te he van chim ta rih ka duh. Pathian cu dawtnak Pathian a si i cu dawtnak a ngeihmi zia le nunnak kha kan ngaih ve nak ding caah langhter a kan duhmi a si. A dingmi Pathian cu a dingmi si bantukin nang le kei zong cu a dingmi a hmaanmi kan nun in a langh ve khawh nakhnga ding caah Pathian nih a kan ngenmi a si ti kha a dot khatnak ah ka chim cang. A dot hnihnak ah Pathian cu dawtnak a si caah cu Pathian cu kan zumhmi cu dawtnak a si bantukin cu dawtnak kan chungah Pathian nih a kan chiahpiakmi a hong chuakmi dawtnak zawnruahnak kha nifatinte kan nunnak ah langhter dingin Pathian nih a kan ngenmi kan si. Thinhunnak biachia kha a ṭha lomi, khat le khat i ngaihthiam lonak, taza a cuainak, tukthahnak, sualnak in a khatmi vawlei ah hin Pathian nih cun a dawtnak zaangfahnak nganpi kha a hun langhter ti cu kan hmuh. Cucu khui ah a tlinter? A Fapa Jesuh Khrih ah a tlinter. Sualnak kan tuahmi ruangah hin biaceih i thi dingmi kan si ko nain Pathian vel le dawtnak le zaangfahnak thawngin kannih cu a kan ngaihthiam i amah lila nih kha vialte kha a kan inpiak timi cu kan hmuhmi a si. Cucu dawtnak zaangfahnak Pathian a sinak kha a langhnak a si. Cucaah cun pei kanmah ICBC Khrihfabu zong nih tlang kan tarmi cu love one another. Khat le khat i daw u ti si. Khat le khat i daw u ti sawsawh si lo, Jesuh Khrih bia si. Love one another as I have loved you. Jesuh nih cuti cun a ti. Keimah nih kaan dawt hna bantukin nan nih pakhat le pakhat i daw u tiah a kan tinak ICBC Khrihfabu kan tlangtar. Cucu a sinak a si. Pathian nih a fale a kan ngen i required a kan tuahpiakmi, a kan duhpiakmi cu pakhat le pakhat i daw u a kan timi an i daw lo tuk sual lai ti a phang. I daw hna seh ti a kan duhpiakmi kha a kan ngenmi si. An i ngaithiam lo sual lai ti a phang, i ngaithiam u tiah a kan ngen. An i zaangfah lo tuk sual lai ti a phang, i zaangfah u tiah a kan chimh. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih dawtnak zaangfahnak sinak in a langhtermi a si. Khat le khat an i soisel sual lai ti a phang, i soi hlah u, i rem u a kan ti. Khat le khat thazaang a kan pe thazaang an pe lo sual lai ti a phang, khat le khat thazaang i pe u law i dirpi u a kan ti. Cucu nihin kan Khrihfabu le Khrihfa nun a hmanthlak a muru pakhat cu a si awk a si. Cucaah Efesa ngan pali 32 a zeidah kan hmuh? Pakhat le pakhat cungah zaangfahnak le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawng in aan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u ti kan hmuh. Pathian nih a kan ngaihthiam caah midang zong ngaihthiam awk kha a si ti hi Baibal ca nih Baibal ca chungah kan hmuhmi a si. Cucaah cun kan lung nihin kan Khrihfa kan nunnak zongah hin kan lung a kan fahtertu hna kha ngaihthiam i zuam hna usih. Ngaihchia in bia midang nih a bia in a holh in fak cukmak in a kan ti zongah ngaithiam ko hna usih. Kanmah nih minung sinak kan har ko hmanh seh, Bawipa hitihin ka cungah a tlung, ka ngaihthiam khawh nakhnga ding caah ṭhawnnak ka pe, tiah Pathian ṭhawnnak hal u si law, i ngaithiam hna usih. Cucu Khrihfa nun aa dawhnak cu si. Midang nih bia-eng in kan ti ko hna hmanh seh, Bawipa ka lehter sawh hlah. Midang nih diriam in kan tu cukmak ko hna hmanh seh, Bawipa na ka ngaihthiam bantukin kei zong nih ka ngaihthiam ve khawh nakhnga in tuar khawhnak ṭhawnnak ka pe. Cucu Jesuh Khrih nih a kan phorhmi thawngṭha cu si. A kan hremtu hna caah thlacam ding kha a si. A derthawmmi asiloah harnak a tongmi kan nakin a har deuh santlai lo deuh kan timi hna cu bawmh khawh chungin bawmh ding an si i kanmah nakin santlai deuhmi zong kha hnah chuah awk an si hlei lo i Pathian nih a kan pek cio mi chung hin Pathian caah dingfel tein hman ding le Pathian caah a minthannak caah nunpi ding hi dawtnak in a chuakmi theitlai in nunpi ding hi kan duhmi si ti kha van chim ṭhan ka duhmi si. Zaangfahnak nih thinlung a thlen i pehtlaihnak ve pehtlaihnak ṭha a chuahter. A pathumnak ah Pathian nih amah toi ah nifatin te toi ah i dor ding hi a kan duhpiakmi a si. Cucaah cun Pathian nih Toidor kan timi cu amah Pathian hngatchan in nifatin te nun kha a si i Pathian hmaiah nun kan timi cu nifate amah he i pehtlaih ning i pehtlaih ding ṭhen lo tein um zungzal ding hi a kan duhpiakmi si ti kha van chim zong ka duhmi si. Cucaah kuat kha Peter a ngan panga paruk ah cucaah cun a ṭhawngmi Pathian kut toi ah toidor tein khua sa u law amah nih a caan a rem tikah cun aan hlorh te ko hna lai tiah Peter pakhatnak cakuat ah kan hmuh. Cucaah Pathian nih hlorh a duhmi vialte zumtu hna toidor tein nung usih. Pathian nih cungah cawi a duhmi zumtu vialte hna Pathian hmaiah toidor tein nun i zuam hna usih ti hi Peter cakuat nih a kan hmuhsakmi a si. Cucaah porhlawtnak hrial khawhnak lam pakhat, ruamkainak hrial khawhnak lam pakhat cu hihi a si. Nifatin te Pathian sinah kan lungthin le kan nunnak, kan zeizong vialte Pathian sinah pek hi porhlawtnak tei khawhnak nun a si ti hi pakhat a si ti hi von lakter zong ka duhmi a si. Cucaah thluachuahnak, hlawhtlinnak le caanṭha vialte hi amah Pathian sin lawnglawng in kan hmuhmi a si ti hi kan philh lo awk a si. Cucaah zei bantuk caan kan ton paoh ah Pathian duhnak a kawlmi zumtu kan si hi a biapimi a si. Khuazeika hmun kan um paoh ah Pathian cu dinnak a si caah kannih zong nih cu dinnak cu a langhtertu si ve ding hi ka Pathian nih a kan ngenmi a si. Baibal ca Pathian he bia ruah can ah kan rel zungzal awk a si. Thluachuahnak caah thluachuah kan hmuhmi vialte caah Pathian sinah thlacam buin lawmhnak a chim zungzal dingmi kan si. Pathian he toidor tein kalṭi nih daihnak, fimnak le thlarau lei ṭhanchonak le damnak a chuahter ti zong kha van lakter ka duh. Cucaah Jesuh Khrih a nunnak ah hin zeipaoh a tling dih cekcekmi a si. Hi Maika a ngan paruk a hme pariat zong hi Jesuh Khrih nih a tlinter. Dinnak, zaangfahnak, toidornak nun a ngeihnak kha Jesuh Khrih ah kan hmuhmi a si. Jesuh Khrih nih sifak hna zawn a ruah hna i santlai lo a bawmh hna i misual an sual a ngaihthiam hna i lung a kuaimi a damter hna i a pa nawl kha thih tiangin toidor tein a zulh timi kha kan hmuhmi a si. Cu bantuk si kha Pathian nih a kan ngenmi kan si ve ti zong kha von lakter ka duh. Cucaah minung sinak cun a fawi lai lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thawng in ngaihthiamnak le Pathian duhning in nun khawhnak ṭhawnnak a ngei cangmi kan sinak kha i philh hlah usih law Jesuh Khrih tel loin Pathian nih a kan ngenmi silole required a kan tuahmi hi tuah ding a fawi lomi si caah amah bawmhnak hal in a nungmi le amah bawmhnak thawngin a tuah kho vemi kan si hi Pathian nih a kan ngenmi chungah cucu thazaang von lak ṭi ding i ka van i thimi cu si. Cun a donghnak lei ah Maika paruk pariat i kan rel tikah hin nihin ah hin zumtu nih biakinn kan phak le biakinn biaknak ah kan i pumpek le cun cawlcanghnak chungah kan cawlcangh lawng hi a za hrimhrim lo. Pathian nih a kan ngen i required a kan duhpiakmi cu nifatin te dingfel tein nun, honesty, zohrem tein nun, fairness, dinfel tein khuasak, righteousness, cu bu tein nun hi Pathian nih a kan ngenmi cu a si. Pathian nih Pathian sinah cheuhra cheukhat tampi ka pek, volunteer zong tampi ka pek cang, ka si khawh chung i ka pe cang tiah ti lawng hi a za hrimhrim lo. Cu pin lei kap ah kan i peknak, kan i kan i pekchanhnak, kan i pumpeknak kha mi tampi nun ah hin a khonh zi kawl holh cun la zau in kei cu tiah tizan duh paoh i khuasak kha Pathian nih a kan duhpiakmi si hlei lo. Kan i peknak pin lei kap ah kan cawlcanghnak pin lei kap ah kan i pumhnak pin lei kap ah Pathian nih a kan ngen rihmi cu dinfelnak tein nun a si i dawtnak zawnruahnak in nun a si i amah Pathian hmaiah toidor tein nun hi a kan ngenmi a si. Cucaah dingfel tein nifate kan rianṭuannak ah i zuam hna usih. Pathian nih a kan dawt bantukin midang cungah dawtnak a langhter khotu si i zuam peng hna usih law Pathian hmaiah toidor tein a nung khomi si i zuam hna usih ti hi von chim ka duhmi a si. Nihin ni Pathian bia kan i hrawmmi, a bia kan relmi kan zapi te caah a thar in Pathian nih thlua kan chuahpiak hram ko seh. Tampi ka lawm.